¿Por qué los científicos llaman a los pulpos los solucionadores de problemas del mar? ¿Qué hace que sus cerebros sean tan especiales? Vamos a sumergirnos. Los pulpos tienen 9 cerebros, 3 corazones e incluso pueden cambiar de color para camuflarse. Algunos han abierto frascos desde adentro mientras que otros usan cáscaras de coco como armadura. Su memoria compite con la de algunos mamíferos, lo que los convierte en maestros de su mundo. La próxima vez que veas un pulpo, recuerda, estás viendo a uno de los animales más inteligentes de la Tierra.